Ay, el niño de la motosierra. Ay, qué miedo. Oye, sí puede ser, ¿verdad? Está Me parecido que ya algo más capaz si permiten ese tipo de cosas. Es más, si fue... Espero que haya grabado. A ver qué me lo Pero repito. aparte fue como los dos así de mirada fija, contacto visual con él de ¿qué?